Nyob zoo na, hnub no peb mus ncig saib ib lub zos Suav na. Hnub no ob yawg no peb pais ncig saib ib lub zos Suav nyob tim no, nyob rau pem ciam teb Suav no. Tog npus tes pem no seb zoo cas na. Toj roob hauv pes ntsuab xiab xiab no, kho siab kawg na. Saib peb mus ncig saib lawv tej zej tej zos seb zoo cas na. Tseem tab tom yuav ua kev na, tsheb keb tseem keb ib lwm no mus lawm. Tsheb keb tseem keb no los txog tod na. Tsheb keb tseem keb kev txog tom no na. Txog zos Suav zos Hob na. Ncauj kev yuav nkag mus rau tom lawv lub zos na, nyob toj siab kho siab khuav tiag xwb na. Peb tuaj ua txoj kev no tab sis hnub no peb cov tsheb tsis khiav na. Txog ntua lawv lub zos, tej vaj tse no lawv khiav tas li na. Saib na, lawv tej zej zog nyob tau kho siab khuav thiab xwb. Nyob toj roob pem siab siab yam peb cov Hmoob thiab na. No yog lub zos no lawv hu zos Hob no na, tab sis mas hais lus Suav nkaus. Mus tham mas neb na, mus tham kuv thaij laij xov no. Tom no cov neeg Hob ces nyob pawg lug li cov Hmoob no xwb. Lawv kuj ua cooj qaib cooj npua no thiab na. Tej vaj tse nyob zoo no. Khwv Hmoob lub neej nyob rau ntuj txiag teb tsaum yuav ntuj qub qab tshaj. Lawv tej vaj tse zoo tshaj plaws thiab. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, lawv kuj cog cov txiv nplaug tias mav mos no ntau tshaj, ncw li ncw xwb na. Saib, ncw tshaj plaws lawv cov txiv mav mos. Cog ntau ntau xwb na, mav muab los muaj tib si. Tej no lawv tej nkauj npua na. Tej vaj tse zoo kawg, hais lus Suav nkaus na. Lub zos no. Lawv kuj nyob tau yam kaj siab kawg kiag thiab na. Lawv lub zos nyob zoo no na, kwv tij Hmoob na. Lub zos no yog zos Hob nyob rau Npaum Tes na, ze rau sab Npaum Tes, ces teb Suav nyob sab tom ntej tom no xwb na. Hnub no peb yuav tuaj mus kho ib tug kwv tij lub tsheb khawb na, ces peb nyaj tuaj phaj lub zos no, thaij tso no lwm hnub tau saib. Sab teb chaws no lawv siv nyiaj Suav nkaus xwb na, siv nyiaj yuam xwb. Yog tseem yuav mus yuav khoom tab sis lawv siv nyiaj yuam xwb. Saib ob zag yuav khoom. Lawv tsis yuav nyiaj kij na, lawv yuav nyiaj Suav xwb. Koj tsis xav tias kuv yuav ib hnab xab npum thiab ib tham koj rov qab hau ib lub tshuaj txom nyem cuaj caum tawm txhiab. Cas xwb, ob yog sab teb chaws no lawv siv nyiaj tsi xwb? Siv nyiaj Suav no na. Teb chaws no lawv lam yog Nplog xwb. Ib pob qhob noom koj li cas? Ib pob no kim kawg nkaus na, 10 yuam na. Yog muab pauv nyiaj Nplog ne? Pauv nyiaj Nplog raug 27 txhiab na. 27 txhiab yog. Yuav nyiaj tag nrho rau pob qhob noom no na. Nyuaj kawg kiag na. Tsis paub nyiaj Suav li, tsuas paub tias muab nyiaj Nplog rau saib lawv rov cas los na. 50, 60, 70, 85, 25 phav. 25 tiag na. Pob qhob noom no 25 na, nyob Nplog teb pob yog 10 txhiab tej na. Ob yawg no yuav qhob noom tas, lawv rov nyiaj tsawg dhau los tsis zoo siab yuav sib ntaus no. Siab dhau los tshuav qhov no los tsis yog koj tsis yog kuv li. Phaj lawv lub zos no na, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na, peb yuav mus saib tom ntej saib zoo li cas na. Lawv lub zos no kuj tsis loj thiab na, lub no yog nais npab lub tsev na. Peb mus kho yawg tsheb tim no. Tshav ntuj nrig kho siab kawg. Ob yawg no tsis tshua txawj ua movie tab sis txawj taug kev xwb ces hais tsis tau dab tsi rau nej li. Cov no cov ntsw los tsis yog na? Yog ib hnab tuaj ib hnab ntsw. Yog cov tshuaj kas ib xwb mas lawv tsis no yog. Cov qhob noom no txawv luaj li. Ib pob no yog 2500 na, ib pob me no 2500 na. 2500 nyiaj kij na. Qaub ci ha, txog yawg lub tsheb khawb na. Xav fawm yog yawg hnav tsho ntsuab ntsuab no, tus no yog xav fawm tsheb daj na. Nyob kiag lawv lub zos. Tsheb tuaj ua kev, tsheb xaim peb tawg na. No peb tuaj khaws ka ce. Kho siab khuav xwb. Li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yom, coj nej txog li no xwb na, ua tsaug ntau na.